Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na kyik hkai magam dap kaw nna, KBC nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2017 ning April shata praw 14 ya shana na lamang ni hpe, ngai Shayi Labang Mary kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. KDCS nawng nang hte KDC gut hkai ni Sha-it Yang IDP camp de sa du karum ai lam shiga, Sama ginwang Sha-it Yang mare IDP hpyen koi yen dabang de, lai wa sai March shata 15 kaw nna April 17 ya laman, Jinghpaw Wunpawng Dat Kasu KDCS hte KDC gut hkai kaw na jawng ma ni hte magam gun ni shawa n-gun hku nna, wa du karum daw jau ma ai lam chye lu ga ai. Ndai program gaw KBC hku nna woi awn let KDCS kaw na jawng ma ni marai 71 hte KDC gut hkai jawng ma ni marai 35 yawng marai 600 tup sa du let, nta gap na htingbut htingra htu, lam htu, hpun kawa ngau shaw, ngau hpai lam ni hte IDP camp kata na ma ni hpe music, English, hkrang pan hpaji, mawn sumli hpaji, chyum mungga ni hpe mung sharin ya sai hte karum kahtau galaw lu sai lam, Sara Nsau Htoi Awng, KDCS hku nna chye lu ga ai. Matut nna ndai IDP camp de KDCS nawng nang jawng up Rev. Dr. Nalaw Dai Hkawng hte jawng sara sara num ni mung sa du kawan nga ma ai lam shiga na lu ga ai. 13 lang na KBC magam shachyen sharin hpawng galaw nga sai lam shiga, KBC hpung sara magam dap kaw nna woi awn ai 13 lang na KBC magam shachyen sharin hpawng hpe April shata 10 ya kaw nna 29 ya laman KDCS nawng nang kaw galaw nga sai lam chye lu ai. Dai ning sa lung ai jawng ma yawng 315 tup sa du sharin hkam la nga ai lam, sharin ya ai lawng lam madung ni gaw KBC labau, KBC makam hkringhtawng, hpungwoi ladat hte KBC magam dap langai hte langai a lam ni hpe madung sharin ya nga ai lam shiga na chye lu ga ai. Masum lang na Shahpwi ginwang hpung shawa zuphpawng hte hpungde 10 ning hpring chyeju shakawn hpawng shiga. Shahpwi ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a masum lang na hpung shawa zuphpawng hte ginwang de 10 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe April shata 6 ya kaw nna 10 ya laman Shahpwi buga Hkalup Hpung hta galaw wa sai lam chye lu ai. Ndai hpawng hta buga hpung 18 kaw nna hpung shawa 2000 jan shang lawm ma ai lam, KBC ginjaw kaw na Ramma Hpa-awn, Sara Lagwi Yin Kyang hte Ramma Komiti ni wa du lawm ai lam, 2017 2021 laman ginwang ginjaw hpe woi awn sa wa na ningbaw ningla ni hpe lata san la ai lam, ginwang Ramma dap kaw nna woi awn ai ka hkrang shingjawng ai lamang hta Zangnawng buga Ramma ni nambat langai kumhpa hpe hkam la sai lam shiga na lu ga ai. Matut nna hpungtau aya dang ya ai lamang hta, Sara Asi Jahpwi buga, Jan Mangki Lumnaw Jahpwi buga, Jan Mading Sau Sawng Jahpwi buga, Salang Langwa Sau Bawm Pangwa buga, Salang Zedai Pangwa buga hte Salang Mading Hkaw Bawm Pangwa buga ni hpe hpungtau aya dang la lu sai lam, hpung up aya tang ai lam hta gaw, Sara Galau Ying Zung Sawlaw buga hte Sara Lame Lum Je Tamu Hkung buga yan hpe hpung up aya dang la lu sai lam shiga na lu ga ai. 2017 2021 laman na ginwang ningbaw ningla ni gaw, ningbaw Rev. Lape Hkaw Tai Hpyi-maw buga, ningtau ningbaw Sara Num Lachyit Lum Nan Jahpwi buga, amu madu Rev. Lame Dai Hkawng Pangwa buga, ningtau amu madu hte Hkristan hpaji magam dap, Sara Num Lagwi Ying Sang Pangwa buga, sut hte kunhting Sara Langwa Tai Sau Jahpwi buga, la magam dap Rev. Dingdang Bawng Lup Jahpwi buga, num magam dap Sara Num Hpuk Hang Ze Nyaw Pangwa buga, Ramma magam dap Sara Htum Shing Zung Kyi Htumshing buga, jahpan jep hpungtau Shi Chyang Lang Bawm Jahpwi buga, karum kahtau hte buga bawngring sasana dap Sara Shi Zaw Zawng Dai Jahpwi buga, kabu gara shiga hte sasana magam dap Rev. Yam Kaw Htawk Hkawng Htangmaw buga, hpung shara hte ngwipyaw simsa magam dap Rev. Langjaw Bawm Ding Sawlaw buga, Ningbaw ningla shalat magam dap, Rev. Langjaw Ying Hkaw, Jahpwi Buga, muna kyit hkai magam dap, Rev. Ying Tam Ying Zung, Sawlaw Buga, laili laika magam dap, Sara Bawm Yaw, Jahpwi Buga, labau kyem magam dap, Rev. Labawng Zeje, Zangnawng Buga, shamai shatsai magam dap, Rev. Lanam Yaw Hkaw, Zangnawng Buga, music magam dap, Sara Htumshing Yaw Zung, Htumshing Buga, gawgap magam dap, Salang Ying Bawm, Jahpwi Buga, ginwang karum kahtau magam dap, Rev. Sawlang Hkaw Ying, Ziun Buga Myitkyina ginwang, ginwang hpaji shakat bawda up Myitkyina, Sara Matau Zung Bawm ni hpe lata san la sai lam shiga na lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang shiga, April 6 ya kaw nna, 9 ya laman Seng Ai Buga Hpung kaw galaw ai, Uru Sengmaw ginwang a kru lang na hpung shawa jahpawng hta, 2017, 2021 ning laman na ginwang a magam gun ni hpe lawu de na hte maren lata san shagrin da sai lam shiga na lu ga ai. Ningbaw Rev. Labang Dau Gyung, ningtau ningbaw Rev. Sumlut Hawng Hkawng, amu madu Rev. Hkaw Bawm, ningtau amu madu Sara Lanang Awng La, kunhting Sara Nru Du Htoi, kabu gara shiga hte sasana, Sara Nhkum Seng Hkum, Hkristan hpaji, Sara Num Hpau Gyi Roi Ji, num komiti, Sara Num Dashi Nang Mai, la komiti, Rev. Sapaw Tu Hkawng, ramma komiti, Sara Galau Kyang Bawm, music, Sara Num Lakang Zeno, sut, Hpungtau He Hkawng, shamai shatsai, Rev. Ja Wawm, karum kahtau, Sara Richard Nawng Seng, ECCD, Sara Num Wa Je Roi Ji, Hkristan dinghku, Rev. U Li Tu Mai, hpung sara, Rev. Bau Tu Ja, laili laika, Sara Lamon Tu Ja, ngwipyaw simsa lam tam komiti, Rev. Layawng La Tawng ni rai ma ai. Manmaw ginwang shiga, April shata 4 ya kaw nna 10 ya laman Npapa Buga Hpung kaw galaw ai, Manmaw ginwang a 57 lang na hpung shawa jahpawng hta, 2017, 2021 ning laman na, ginwang a magam gun ni hpe lawu de na hte maren lata san shagrin da sai lam shiga na lu ga ai. Ningbaw, Rev. Dashi Awng Dun, Manmaw, ningtau ningbaw, Rev. Damau Htung La, Npapa, amu madu, Rev. Lazum Htun Nawng, Awng Ta, ningtau amu madu, Rev. Dr. Dashi Bawk San, Mai Ja Yang, la komiti, Sara Sumlut Gun Seng, Shawng Htawk, num komiti, Sara Num Nbrang Hkawn Din, Mungding Pa, ramma hte muna kyit hkai komiti, Sara Gareng Htoi Awng, Abyu, kabu gara shiga hte sasana dap, Rev. Tangbau Yawhan, Loi Je, dinghku jawng up, Sara Num Wa Je Seng Mun, Mali Yang, chyum jawng up, Sara Marip Gam Seng, Dingga, bawngring komiti, Sara Labya Htingnan Naw, Mali Yang, ECCD komiti, Sara Num Dagang Rosie Nang Sam, Dagaw, music komiti, Sara Lahtaw Hpung Awng, Manje, shamai shatsai, Sara Marip Rang Awng, Awng Ta, hpung sara komiti, Rev. Hpau Jung Tang Awng, Daw Hpum Yang, kunhting, Sara Nang Zing Ayung, Manmaw, CBTE komiti, Sara Sumlut Mun Awng, Sinlung, pat jasan, Sara Gareng Brang Shawng, Manmaw, jahkrai ma bau shapan, Rev. Nang Zing Tu Ja, Manmaw, ka masing, Rev. Jat Naw Lawn, Myu Tit hte Sara Labya La Grawng, Manmaw ni rai ma ai. Masum lang na KBC USA kasa hpawng shiga. KBC USA a masum lang na kasa hpawng hpe April shata 7 ya kaw nna 8 ya laman Texas ginwang Houston buga hpung kaw KBC USA magam gun ni buga 19 kaw na dat kasa ni yawng marai 56 sa du shang lawm ai hte galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai kasa hpawng hta myit hkrum dawdan da lu sai lam nkau mi gaw, KBC USA a kabu gara shiga hte sasana dap hpaw awn lit hpe Rev. Dr. Lagwi Bawm Lup, Michigan hpe shachyam la lu sai lam, KBC USA a hpungwoi sara hpaw awn hpe Rev. Lakang Tau E hpe shachyam la lu sai lam, 2018 ning hta Waimaw Chyum Jawng Wang kaw galaw na, 38 lang na KBC hpung shawa hpawng kaw nna gaw, KBC USA ginwang langai tai wa sa na re majaw, ginwang rung langai gaw gap sa wa na lam, 2017 ning September shata Htai mungdan Bangkok mare kaw galaw na, OKBC jahpawng de sa lawm na kasa dat na lam ni dawdan lai wa sai lam chye lu ai. Matsat lang na Hkahku mung ginwang num shawa sharin hpawng shiga. Hkaku mung ginwang num komiti kaw na woi awn ai matsat lang na num shawa sharin hpawng hpe April 5 kaw nna matsat ya laman Numrawng Kawng buga hpung Npawn Hkyet mare kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai sharin hpawng hta buga hpung shagu na kanu num ni marai 88 sa du shang lawm ai lam, sharin sara ni hku nna gaw, Rev. Sana Ja Yaw, Hkaza amu madu, Rev. Lahkang Tu Lai, Dr. Nbyen Tu Awng, sara num Laru Mai Mai, Hkaza num hpaw-awn ni sa du sharin ya ai lam, shiga na lu ga ai. 12 lang na Htingnai ginwang num ningbaw ningla sharin hpawng shiga. Htingnai ginwang num komiti kaw na woi awn ai hte 12 lang na ginwang num ningbaw ningla sharin hpawng hpe April shata 4 ya kaw nna 8 ya laman Bamau buga hpung hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta buga hpung 20 kaw nna num ningbaw ningla ni marai 65 shang lawm ma ai lam, sharin sara hku nna gaw Rev. Htinglin Lambraw Yang hte Dr. Liyang Seng Ja KTCS yan sa du sharin ya ma ai lam, ginwang num hpaw-awn sara num Lawk Lawng Esther shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Share Uma ga ginhtawng music jawng shiga. Hkaku mung ginwang Share Uma buga hkalup hpung hta ginhtawng music camp hpe March shata 20 ya kaw nna April 2 ya laman galaw la lu sai. Ndai camp hta sa du sharin hkam la ai jawng ma yawng marai 106 rai nna, KTCS kaw nna fieldwork yu ai sara sara num marai mali hte buga na sara ni shang lawm sharin ya sai lam chye lu ai. Lai wa sai shaning hta gade galaw mayu ai rai tim, malu masha hte hkrun lam shabrai yak ai majaw, n mai byin mat mat re rai tim, dai ning gaw shawng nnan ngu na music camp hpe galaw lu sai lam, sara Livingstone shiga jaw ai hku chye lu ga ai. Mali Nmai de nbung laru kaba hkrum nna, yak hkak jam jau nga ai shiga. Myitkyina ginwang Mali Nmai buga hpung Pungswi Yang hte Sut Ngai Yang 19 mai mare hta, April shata 9 ya shana de hkying 7 minit 10 ten hta nbung laru kaba wa nna, dum nta ni daw hten mat ai majaw, ya ten mare masha ni grai jam jau nga ma ai lam chye lu ai. Dai nbung laru a majaw, Pungswi Yang hte Sut Ngai Yang mare na nta 120 daram hte KBC, RCM nawku jawng ni, laika sharin jawng ni, ma shalek jawng ni yawng la n mai hkra hten run mat ai lam chye lu ai. Ya ten dai mare de sa du karum kahtau na matu, Sumpra Bum ginwang hku nna hkyen lajang nga sai lam, lamu marang ni wa sai majaw, shingbyi na sum a matu mu ga grai ra ahkyak nga ai lam, mare masha ni a lu na sha na hte hkamja lam karum kahtau ni mung grai ra kadawn nga ai lam, karum mayu ai ni gaw phone nambat 02061044506 hte 09472200561 kaw matut mahkai mai ai lam, Hkaku mung ginwang muna kyit hkai hpaw-awn, sara Ndau Htoi Mai Awng shiga jaw ai hku nna, na chye lu ga ai. ICM Youth Conference shiga. Shanglawt Hkristan Hpung ICM ramma ni a langai lang na ramma shawa sharin hpawng hpe Myitkyina mare Sanpra Lawk ICM Chyum Jawng Wang kaw galaw nga ai lam chye lu ai. Dai sharin hpawng hta Jinghpaw mung mare buga shagu na ramma ni marai 400 daram shang lawm ma ai lam, tsawm shayi tsawm shadang lata shingjawng ai lam, mahkawn hte kahkrang shingjawng ai lam ni hte wu wu di di galaw ma ai lam, sharin sara ni hku nna, Gainghtuk Sara Daw Salaw Shawng, Rev. Zingtung Naw San, Rev. Tawng Hpe, Rev. Ndup Brang Tawng, Shalom Nawku Hpung, Sara Mung Ra, Ayeyarwady, Sara Brang Mai, Yangon, Rev. Lama Yaw, KBC ni hku nna sharin nga ma ai lam, shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.